borok ba chongmari kha khlaino kha khlaiya, ADC khe tamo borokni ruling party ni tamo bhumika nugwi tong, bongni tomung chamung, obo kisa sadi. Na, ADC to 17 May chini mayor paimani pore chwng yakar kha, ta governor ni under o ADC tongo. O ADC tabuk to khaina hwnkhe 6 mas ni bagwi borok obo rajyopal no rwkha. Kintu 6 mas May ni 17 mane May, June, July, August. Tar mane tai 4 mas to katwi sa nang tongkha. Tini 8 August, tai 9 din ni pore hwnkhe no 4 mas purno wngnai. Tar mane 6 mas o election wngnani moto tai sombhabona kwrwi hwnwi no mano, karon tai yago 2 mas matro tongsio, 2 mas o election khaina moto kono poristiti kwrwi. Kha khaio election ei 2 October dige election khaina kwlaio thik, kintu October, November o election wngnani kono sombhabona tabuk porjonto ja poristiti moti goti ja nukmani obo nukjakya. Karon tamoni bagwi hwnle o khebo BJP IPFT walai laimani bulai laimani kisa kom wngkha. Karon election prothom to bulai laikha walai laikha mane elaka dokhol khainani bagwi chesta khlai laikha. Hwnkhe tabuk idaning ektu kom wngkha mane election bo ta kisa uslui mano, obono sombhabona. Jodio obo sompurno bhabe borokni gonotantrik odhikar no horon khai tongmani kwlaio, obo wngnani thik ya, chwng naio joto taratari election wngthung, santipurno bhabe election wngthung, o parliament election hai, tristor panchayat election hai, o tamnai Badarghat uponirbachon hai khe election wngyawi santipurno bhabe mane kaham kwrwng khe election wngthung. Obono chwng naio joto taratari subo borok ni tini gonotantrik odhikar yaphar kha hwnkhe thik abo wngya khe to kaj kormo khaina nichoi osubida wngnai. Aboni bagwi election joto taratari wngkhe kaham wngnai. Tobe ei tabukni moti goti nugwi election hoitoba wnglak, taratari wnglak hinwi kha khaio, karon BJP, IPFT borok seat bwswk joratwi mane baga bagi khai bwswk joratwi power sharing nai aboni upor wngnai. Tabuk porjonto mane power je sharing, money sharing, power sharing, seat sharing, obo bodoi final khaimaya khuna. Oboni bagwi tabuk porjonto serokom kuno activities nukjakya wng tongkho tabuk porjonto. Acha, Khumulwngo chwng nukha je koyekdin swkango Hojagiri ni chini Riyang aboni murti swbaijak kha. Bamfront sorkar norok tongphuru, ADC chalokphuru, Khumulwngno naithok chari swnamkha. O bisingo chwng nukha je bibinno 19 dophani jati gostini statue rokbo nukha. Kintu ukhli swbaijak kha, kok phaikha je BJP ni gunda rok oborok swbaikha. Tabuk teisa BJP ni hoitebo kok phaikha je na obo nobar watwi bai se kwlaio, o statue ni nirman je khlaimani obo durbol tongmani oboni bagwi. Ei je borok jukti rikha, tamo obo sacha khai tamo? Na, asole obo twi to onek kok wngkha, abo bisi kok sanani kisu kuno kwrwi. Taklai je nobar watwi phaikha, tini theke 2 mas, 3 mas age, mane 5 bosor, 10 bosor o phano aswk watwi Khumulwng elaka phaiya, Jompuijola, Gabordi, Jirania, oi Khumulwng elaka soto soto nok tamnai baikha, nobar watwi phaiwi nok baikha, tin kapla wngkha, buphang baikha, rubber bagan baikha, ekbar tos nos khe chirikha. O jora se o statue baiya, tabuk nobar kwrwi watwi kwrwi o fiber glass ni statue baio, fiber glass mane oro twi kwchaya, obo twi bai sokya, twi bai norom wngya. Kaje obo asole nobar kwrwi watwi kwrwi o baikha, ei dhoroner mane tabuk abo kothoma sajakmani, obo to kuno mote thik ya. Ar police report rwkha, tarpor department jebhabe report rwkha, borok je rokom bhabe bibhinno social media ni bisingtwi sakha, tinta tin rokom boktobyo phaikha, chwng to nugwi ya. Tobe abo ahai khaiwi watwi kisa phaima bai bainani moto kuno obostha kwrwi. Chwng sakha je asole Khumulwng ni headquarter ba tabuk gota rajyoni rajniti poristiti to khubui kharap. Ekbare ei je 3 March, March ni pore, election ni pore no, ei IPFT BJP jitimani pore no sara Tripura rajyo bahai khe Lenin ni murti tei arambo khe Dosora Dev ni murti, koto dhoroni office toffice swbaijak kha, koto nok swbaijak kha, Khumulwng elaka simi se prai 25-26 ta nok sokjak kha. Hwnkhe bhoyonkor ghotona wngkha, hwnkhe ei rokom ghotona jara khainai, hoitoba politically rajnitigoto bhabe siddhanto nai BJP IPFT siddhanto nai khaiya phano, tobe aro duskritikari rokno khaikha, o duskritikari sabo wngwi man tabuk CPM ni duskritikari horni 10 ta somoyo, 8 ta somoyo Khumulwngo berai tongnani moto sahos ba khomota kwrwi. Hwnkhe tabuk jara ah jaga to BJP, RSS tamnai borok nini office, borok nini wngkha IPFT ni office, borok no tonglaio, borok no hor 10 ta 11 ta phano guri mano. Kena ke kunu kunu na kunu mane modot pusto duskritikari rokno obo swbaijak kha, swbaikha. Jai hok, tabuk enquiry wngkha hwnkhe to enquiry to tamo wngnai, police to enquiry wngya sini se enquiry report pathok rwi rwkha. Jai hok, obo wngnani thik ya. Abo twi tongna kok wngkha, abo twi bisi kok sanani kok kwrwi. Tamo hwnkhe kok obo se abono rwgwi je somosto kok lam wngkha, chini man gwnang MP Purbo Tripura kendro ni je MP bobo je kok rok sakha, abo bo ekjon asole MP to khubui gentleman. Master tongmani, master theke kwpal jore phano wngthung, bhagyo ni jore phano wngthung, MP wngkha, RSS BJP ni character eto je ratarati, mane tamni ropto khaimana na, abo ani dharona ni baire tongmani, kintu o dini press meet nugwi, social media rok nugwi je koklam khnakha, obo to ekbare no tamni sasinai. Biyango are medical reimbursement to ni bagwi rang to naino mano. 70,000 phano wngthung, 60,000 phano wngthung, 6 mas ni bisingo bini medical adjustment rwna, abono twi press meet khai sana nangnai, amtwi wngwi manya. TA DA ni kok sao, are TA DA, CM bwswk TA man, EM rok bwswk DA man, DA sorkar ni niyome mannai, obo to press meet khai sajaknai kuno kwrwi. Bobo MP wngkha hwnkhe Delhi o thangkha hwnkhe bobo plan ni TA DA mano, khna mani 232 din da, 232 din na 240 din thanani phainani plane bara free mano, tamnai ni two tier train bai borok free guri mano. Obo to borok ni niyom onusare TA DA ja mano to obo manwi no mano. Abono press meet khaiwi sana nangana ei dhoroner boktobyo obo ekjon MP ni pokkhe to asole ekebare no oshobhoniyo. Ar Tiprasa ni bagwi khaikha hinwi, BJP Tiprasa ni bagwi no khai tongo hinwi je koklam tisamani asole Tiprasa ni bagwi da khai, saboni bagwi khai, are ekta sorkar borok ni bagwi khai tong, gorib borok ni bagwi khai tong kok khe obo se. Tiprasa ni bagwi hinwi alada kainani jodi tongkha khe nischit khai tong, kintu Tiprasa ni bagwi jodi khaikha hwnkhe ang swngnani muchungo. Ei je Reang customary law wngkha, 2 bosor wngkha tini state government ni yago, tamoni bagwi tini porjonto abo manya kho. Tripuri customary law, tamnai Garo Mog customary law, tamnai nini Lusai Mizo customary law, je somosto customary law chwng khai rohorkha, bini Tiprasa rokni ba bibinno Tripura rajyoni chini jara jonojati tongnai phai wngthung, tribal phai wngthung, sonduk bosong phai wngthung, borokni riti niti tongmung chamungno romwi naraknani bagwi ekta bidhi toiri khai chwng Bidhan Sabha rohorkha, tabuk porjonto ekta phano pass khaiya kho, ekmatro Jamatia customary law Bamfront tongphuru pass khaimani pore. Hwnkhe tamoni bagwi obo wngmani kok kwlainai? Hwnkhe nwng bono rokha khainani bagwi hwnkhe ba nwng tamoni bagwi Reang customary law tini 2 bosor atkok tongna kok kwlainai ba? Kaje obo kuno kok wngwi manya. Ar Tiprasa ni bagwi tamo wngkha satung, tini Tiprasa elaka machaya ma nwngya. Are abo to ani boktobyo ya. IPFT nini boktobyo. IPFT no tini elaka elakai bon nunglaio, tala rwlaio, BJP bai BJP tala rwlaio, IPFT bai IPFT tala rwlaio, IPFT BJP ni birudde tala rwlaio, bonchona ni birudde, samung maya ni birudde. Kaje obo to Tripura rajyo kuno mane kwtal ghotona ya. Tini Tiprasa elakani obostha tamo? Kaje ekta notun school wngya, ekta notun college wngya kho, ekta notun lama, 5 kilometer pis lama Tiprasa elaka kwtal wngkha, phunugwi satung. Kaje ei somosto koklam ebong sompurno o rajniti koklam sawi byaktigoto ei dhoroner resaresi kok salaimani obo rajniti ni pokkhe sobhoniyo ya. Asole MP saheb to master babu tongmani, phaikhe MP, kha khaimani bini theke ontoto pokkhe ektu kaham sujonnota bodh koklam mana hinwi. Kintu RSS ni je tongmung chamung no aste aste swngrwkha abo mani thik ya. Ani onurodh tongnai, byaktigoto are kono jaga jodi kono bhul truti tongkha khe 100 bar alap alochona khai mano, sai mano. Kintu o rajniti koklam sawi mane bibranti khainani kono sujog kwrwi ta. Tei kisa wngkha, ei je o, tei abo Pradyut Kishore Debbarma ni kaisa potrika, bini bumungwi kaisa potrika phaimani, khwnamani je borok, bo ugroponthi bai jogajog tongo, Khowai phaiching, obo hai khlai khwnakha. Tabuk ei je ugroponthi teisa matha chara rwkha, koyekjon romjakkha, oboni poriprekkite ugroponthi tongmani no je Ranjit Debbarma, bo je bini je bibriti rimani, oboni palta Manik Sarkar no khobwi, oboni tamo obo uansuk? Na, Ranjit Debbarma tamo bibriti rwkha, Pradyut Debbarma ni biruddhe bo potrika tamo kakha, abo rok le ang saimanya. Tamo khai obo thik ugroponthi idaning to abo to social media ni bisingo potro potrika no nukjak tongo, o je tamnai Pesathola romjakma rok, tarpore Khowai rogo arrest wngma rok, amtwi hai bichinno bhabe ugroponthi wngya phano, ugroponthi ni character, ei mane ugroponthi ni tongmung chamung bai gwdalwi ei dhoroner ekta probonota kintu choli. Wngya khe to arrest wngnai kok ya, pistol manjaknani kok ya. Hwnkhe tobe obo wngnani thik ya. Jodi ugroponthi kwtal khe wngnani chesta jodi kebo khai tongkhe ba wngwi tongkha khe sorkar bono kothor bhabe mokabela khai tong. Tobe bibhinno potro potrika tobo abo to ang saisingya bebak no nugwi tongo, saiman tongo, kwtal khe kichu sana kwrwi, karon tamni bagwi hwnmale ugroponthi ni bagwi chini bishesh khe Bamfront ni onek birat khoti wngkha. Chwng Kalidas Debbarma no kwmakha, Sachindra Debbarma member, chini MLA kwcham Anando Raja, tamni Bimal Singha, sasthyo montri tei arombo khai onek neta, koyekso neta kormi no chini kwmakha, onek khoti wngkha, elaka development khainani khetre onek osubida wngkha, onek lorai songni pore o jaga swabhabik obostha phirogwi phaikha. Ekta somoyo ugroponthi ni pasapasi tamnai kunu kunu jaga rogo kunu kunu somoyo oi je BLF tamnai Bangali ugroponthi, abo bo toiri wngnani chesta khaiwi aro bo tamnai nini Khowai block ni je chairman, Panchayat Samiti ni chairman tongnai Topon Chakraborty theke arombo khaiwi butharjakha. BLF ni thini Tiprasa jemon butharjakha, wansa bo butharjakha, bamponthi neta kormi butharjakha, chini borok ugroponthi ni thini chini borok butharjakha, wansa bo butharjakha, ugroponthi to asole borok, borokni ja to ugroponthi wngkhai ja ja borokni khainani dorkar obono borok khaio. Khaikha. Kajei onek khoti tongkha, kwtal khai jodi wngwi tongkha hwnkhe abono atkonani dorkar. Ugroponthi asole to nukjakha, abo somosya somadhan khe miya bo Mizoram o nukha, Nagaland o nukha, Manipur o nukha, Tripura o bo onek ugroponthi wngkha, oro bo nukjakha. Kwtal khe ugroponthi wngnani jodi kunu prochesta wng tongkhe, bono jekono mullo kasunani dorkar. Ar Manik Sarkar no ugroponthi modot data hinwi kebo jodi sanani chesta khai tongkha khe, abo Tripura rajyo ni borok ni bichar khainai, sao bo sorkar ni amolo ugroponthi o jaga mokabela wngwi santi phirokha, ugroponthi ni bahai tongmani bahai wngkha, ebong sara Bharat borsho se tamnai mane santi phirogwi mamani bagwi Narendra Modi porjonto jokhon Tripura o phaio, tokhon Manik Sarkar no sakha, nono nini theke se sikka mananai, bahai khe ugroponthi domon khainai hwnna. Ebong bahai khe domon khaikha, nini thai kaisa swrwngna nangnai hwnwi Pradhan Mantri porjonto sanai nangkha. Kajei o jaga sabo modot data rwkha rwya, abo tabuk bichar bisleson khainani dorkar kwrwi. Tabuk chini sobche boro bipod wngkha, ei BJP, RSS, desoni sobche boro bipod. Tini social media o nugo, tamnai Uttar Pradesh o ST SC reservation tongwi manglak hwnwi. Thanai 26e January Prajatantra Divas ni salsa swkang RSS ni Pradhan Mohan Bhagawat boktita khaio je desho ek jati, ek dhormo no tongnai, orthat Hindi, Hindu, Hindustan. Ei je bhabna, o bhabna twiwi tabuk nini chakri bakri reservation dhormoni bittite se wngnai. Jatini bittite ya, Tiprasa jati, nwng uklok klai tongo tribal, nwng uklok klai tongo SC, nwng uklogo klai tongo OBC, nwng uklogo songkha kom durbol, minority, abo amtwini bittite tabuk chakrini reservation, samungni reservation, lekha porini reservation tai tongnani nai khaiya BJP ni o ideology wngkha tabuk. Aboni bagwi tabuk andolon se choli tongkha already ST SC batil ma khainai. Ebong Tripura rajyoni kok to saino lab kwrwi, tabuk bhoyonkor obostha choli tongo. Chakri bakri to kunu mane kwrwi, election age je kok samani, o election samani je 100 bak ni bisingo ek bak phano kwrwi, tabuk minus o choli tongo. Ang bahai minus male, ragani kok sadi, uklogo slujak. Boyosko je social je bata sadi, 4,18,000 bata man tongmani, tabuk 3,92, 91 hajar se borok bata mano, mane prai 26,000 kom tabuk. Hwnkhe tabuk romdi, mane bo jagao agokjak. Somajni je somosto durbol ongsoni borokno develop khainani bagwi tribal development ni proshno di, bo samung tangkha. Ekta samung phano kwrwi kho, kajei ei tabuk kok kwchamno sawi oroi poroi wngnani kunu sujok kwrwi. Tabuk asol je BJP RSS gota Bharatborshoni orthoniti, mane somaj, jani ja identity bono porjonto dongso khainani bagwi je prochesta nai tongmani, bono se chwng bahai khe kasuma, obo se chini sobche boro.